Tekelangjun Higher Secondary School along bangphli lothanbang atum aphan kachepadi mate farewell kepadopon. Dongmukak Tekelangjun Higher Secondary School along bangphli lothanbang atum aphan kachepadi kepadopon. Bangso along kachepadipon lake Sisuram Bhuya, abarim headmaster, Kajal Kanti Bon, Binapani Das atum henlo. Bangso amei along mei chepahemphupon lake Tekelangjun Higher Secondary Principal Jivan Bhuya ahin pensi mei chepahemphupon. Bangso amei along alohi aman pen chetongdun lake former principal teacher Sisuram Bhuya, Arpan Sharma, former teacher, Kajal Kanti Bon, former teacher, Binapani Das, former teacher, Khoya Singh Rongphar, former president, Sukur Singh Teron, Deep Singh Ingti, president, lapen Dhoni Tokbi atum chetongdunsi bangso chepadi amei along ardi pidun. Monit akai along lapuson retirement kelong pen kachepadi long lake isi kopai keme lapen alanglitum lo kethan kemesen ajoinesi pini arni high school pen high secondary an tame pangtui longlo puta mei along chethanpon. Lapen te ningduk meme alamthe alanglitum kethan mesen me-et pusitame government aron ateng pen arni kechok ajok ilitum Tekelangjun Higher Secondary School along pen chepadi kangnangkoklo bonsitame ining arlo pen ke kaiketa chepadide. Nanglitum nangkethan tekang ason anke ning arlo doverji puta bangso chepadi amei along Tekelangjun Higher Secondary School students atum pen pachinipon.